Lequel des quatre fantastiques es-tu? Je suis l'homme élastique qui s'éloignait d'un claquement reprend sa place en un instant. Oui, je suis un amant flexible. Moi je suis la femme invisible. Attends, il faut que je t'explique. Mon cœur est changeant, c'est cyclique. Ne tire pas trop sur la corde où notre amour se désaccorde. L'amour est élastique, mais son issue tragique. L'amour est élastique, mais son issue tragique. Rolling. Rolling? Okay. Action. Hello kids! And here we are at the beautiful Basque, French Basque village of Saint-Jean-de-Luz. And this is our last stop in France before we cross over to Spain. And this village is very important in French history because the King Louis XIV got married just in the church just a few steps from here in 1660 to the Infanta of Spain, putting an end of hundreds of years of war between the two countries. So the king, they fixed up a church that existed here since the 1100s, and then they got married, and they had for some reason they had a strange door through the side. I'm not sure why. Maybe they wanted to kind of put the church in the middle of the border, but we'll find out for you. Anyway, so the king also stayed a couple of steps down that way at the Hotel de Ville. That's where the royal apartments are, so we're going to see if we can get in there. So we're enjoying a glass of local cider, and hang in there because we're going to go check out the royal apartments and then over into Spain for continue our adventures in Spanglish. Ahora en español. Hola chicos, bienvenidos al bellísimo pueblo francés vasco de Saint-Jean-de-Luz. Este pueblo es muy conocido porque aquí fue donde se casó el rey Luis XIV en 1660 con la infanta de España, poniendo fin a siglos de guerra, y la iglesia que está a pasos de acá fue reconstruida para la boda del rey, y a pasos de acá también está el Hotel de Ville donde el rey se quedó durante la boda, y vamos a ir a visitar eso. Y esta es nuestra última parada en Francia, y dentro de pocos minutos vamos a cruzar la frontera a España, así que continúen con nosotros a nuestra aventura en Spanglish, en el país vasco francés, y vamos a ir al país vasco español. Continuamos. Chao.
Hello, kids. Okay, look close. Hi, and we've made it to beautiful San Sebastian, Spain. The one of the most beautiful cities in the Spanish side of the Basque country, and we've only been here for about an hour, and we already saw a protest, and it's so lively. It's 9:30 at night, and everyone's out and about, and it's just absolutely happening. So if you're ever in this part of the world, don't miss San Sebastian. It's also the culinary capital of Spain, with more 3-star Michelin restaurants than anywhere else. So if you ever run here, make sure you book in advance. You need to make at least 6 months reservation for most Michelin restaurants around here. So this is also one of the stops for the Camino de Santiago, and we checked out a couple of churches, and the conch, Santiago conch, is all over the city. So we're well on our way to finalize, get all the way to the end of the Camino de Santiago, fingers crossed, all the way near the Portuguese border. So we're not near the French border now, and the grandiose plan is to try to make it all the way to the Portuguese border. So wish us luck, and stick with us over the next few days. So as we discover Camino de Santiago and beautiful Spain. Rolling now, rolling. Ahora en español. Hola chicos, hemos llegado a el bellísimo ciudad de San Sebastián, en la parte española, parte vasca de España, y es una de las paradas principales del Camino de Santiago. Hemos visto la concha del Camino de Santiago en varias iglesias y en varios puentes, y si alguna vez van en esta parte del mundo, asegúrense de hacer una reservación en uno de los restaurantes de 3 estrellas Michelin. Esta ciudad tiene más restaurantes 3 estrellas Michelin que en el resto de España. Así que acompáñenos para continuar el Camino de Santiago. Estamos aquí cerca de la frontera de Francia y con alguna suerte terminaremos a la frontera con Portugal, en La Coruña. Así que acompáñanos los próximos días en el Camino de Santiago. Cheers. Recordando lo que no he vivido, lo que no he aprendido en este largo camino que empezó antes que hubiera nacido. Recordando lo que sí ha existido, lo que no he vivido, lo que han escondido, todo lo extinguido, todo lo engullido. Recordando río, árbol, viento, verso, siembra, canto, campo, leña, hoguera, infancia, anciana y parto. Recuerdo que nos vencieron, comprando el recuerdo, secuestrando la tierra, violando sus huellas, y ahora ni río, ni árbol, ni pueblo, ni plaza, ni leña, ni infancia, ni fiesta, ni otoño, ni primavera. Recordando que insultaron a nuestros antepasados, vendiendo en el campo la vida mata, cuando quien mata es quien la hace esclava. Recuerdo que estamos progresando a vivir conectados a ninguna parte, progresando a vivir sin tierra, ni pueblo, ni plaza, ni fuego. Recuerdo que damos la mano a quien nos da migas y sed, mientras chupamos la sangre de la tierra que nos vio nacer. Al humano, la planta, la piedra, el poder. Recordando que sin río, ni plaza, ni pueblo, ni tierra, ni aire, no comes, no andas, no abrigas, no amas, no respiras, no sangras.
Recordando, recuerdo que nos vencieron, comprando el recuerdo, secuestrando la tierra, violando sus huellas y ahora ni río, ni árbol, ni pueblo, ni plaza, ni leña, ni infancia, ni fiesta, ni otoño, ni primavera. Recordando recuerdo que puedo recordar, y en el recuerdo, recuerdo actuar. Qui recull el seu sembrat, qui recull el seu refrat, qui recull el seu sembrat, qui recull el seu refrat. Hello kids, and welcome to the wild sand dunes of Laredo in Cantabria, Spain. And the sand dunes behind me are reminiscent of the sand dunes on the beach that you get in Northern California and San Francisco, but no, we're in the original town of Laredo that gave name to Nuevo Laredo and Laredo, Texas, and Nuevo Laredo in Mexico. And it's one of the most popular surfing towns here in the north coast of Spain, in Cantabria, which is sandwiched between the Bilbao, which is just to the east, and the next province over was the town of Santander. And it's basically the most famous beach town no one's ever heard of. Most famous surfing town no one's ever heard of. And we just showed up randomly, and there's just a ton of surfers out there today. Check them out. That guy's really rocking. You see him? So as you can see, the people take their surf really seriously here in the Santander coast. So if you're ever in this part of Spain, northern Spain, it's completely different from your typical southern Spanish beaches. It's very, very similar to Northern California. Surfing, sand dunes, a lot. And the weather as well is very similar. It's overcast. So we'll continue exploring the coast. We're going to keep going all the way to Galicia in the Portuguese border. So let's continue our adventures in Spanglish. Hola chicos, estamos acá en el pueblo de Laredo, en la costa norte de España, en la comunidad de Cantabria. Y es un pueblo de surfistas. Es el pueblo de surfistas más famoso de Cantabria. Y paramos acá sin planificar mucho. Y nos hemos sorprendido de que la playa es casi igual a las playas de San Francisco, California, con dunas. Y el cielo es igual que el norte de California, siempre nublado. Y los surfistas también son similares a los surfistas que se pueden ver allá en California. Así que es una playa que es el pueblo surfistas más famoso que jamás nadie ha conocido. Y chequen los surfistas. Y estamos acá en Cantabria, la comunidad de Cantabria está entre el País Vasco, que hacia el este, donde está Bilbao y
San Sebastian. Y del otro lado que vamos a continuar a se llama el Principado de Asturias. Y hemos estado en España desde los últimos 3 días. Y este es el primer pueblo donde la gente habla castellano como su primera lengua y los avisos están en castellano. Todos los otros, desde que entramos al País Vasco, todos los anuncios en la autopista han estado en vasco. Afortunadamente hemos podido entender los avisos de la autopista en vasco, pero desde que entramos acá están todos en castellano. Pero a medida que continuamos por la costa, no tanto en Asturias, pero cuando entremos a Galicia, allí también usan gallego y creo que también los anuncios en la calle van a estar en gallego. Así que acompáñenos para continuar explorando el norte de California, el norte de España, que se parece mucho, mucho al norte de California, en nuestra aventura en Spanglish. So one interesting tidbit about traveling in the north coast of Spain is that we've been in Spain for the last 3 days, and this is the first town, the first area where they actually have signs in Spanish and they have Spanish flags out, and the freeway signs are in Spanish. Since we crossed the French border, all the street signs on the Spanish side have been in Basque. Fortunately, they have a lot of Latin cognates and Spanish cognates, so we could figure out what they were saying. But everywhere, even the toll booths, everything was in Basque. And it's only now that we've crossed over into Cantabria that we actually saw the first Spanish flag and the first first signs in Spanish. Basically, all we saw on the other side was Basque flags, and most of the street signs were in, some were bilingual, but on the freeway, a lot of the times it was just in Basque, which is really interesting. So Cantabria is sandwiched between the Basque country to the east, the Basque area, and the next community over is the Principality of Asturias. They have their own language there as well, Asturian, but I'm not sure if the street signs will be in Asturian. But for sure, once we get to the Galician side, they definitely speak Galician as an everyday language in the streets there. So it'll be interesting to see if they also have the street signs in Galician. Fortunately, Galician is basically practically more or less almost exactly like Portuguese. It's Portuguese with a few Spanish words in there and pronunciation, but so we'll be able to read the signs way easier than the Basque signs we have to read on the freeway. So let's continue exploring the northern coast of Spain in adventures in Spanglish.